Sharon dwi'n weithiwr cymdeithasol yn tîm iechyd meddwl yma yng Ngwynedd. Mae'n rôl i o ddydd i ddydd reit amrywiol, a dweud y gwir. Dwi'n gweithio hefo pobl sydd hefo salwch meddwl rhwng 19 oed i fyny i unrhyw oed. Gweithio efo pobl hefo salwch meddwl reit ddwys ar y cyfan, lle mae o bosib risgiau'n gallu bod chydig bach yn uwch. Mae o'n golygu ymweld â pobl rhan fwyaf yn eu cartrefi, neu os dyn nhw wedi cael mynediad i ysbytai, jyst cadw llygad ar pobl i cefnogi nhw os dyn nhw wedi cael pôl anodd, wneud saff bod pawb yn parhau fod yn o lew ac yn ymatab i unrhyw arwydd o ddirywiad. Dwi'n meddwl bod o'n gallu bod chydig bach weithiau bod pobl efo ryw rhagdybiaeth o ran gweithwyr cymdeithasol mod i yn weithiwr yn tîm iechyd meddwl. Weithiau mae pobl yn gallu mynd chydig bach ryw nervous neu'n anxious yn meddwl pam bod nhw wedi cael gweithwyr cymdeithasol. A mae'r ddelwedd weithiau dydy o ran y wasg a falle pobl yn gallu meddwl bod y rôl yn un negyddol lle. Ond ar y cyfan, ti'n meddwl bod pobl yn eitha positif, mynd mae rhywun yn dall beth da ni'n neud ac yn cael cyfle i adeiladu perthynas efo ni lle. Mae'n swydd ofnadwy o ddifyr o ran, mae hi'n amrywiol ofnadwy. Does am un diwrnod rhy fath. Mae jyst rhywun yn cael cyfarfod pobl o wahanol gefndiroedd, gwahanol oed, jyst pobl sydd wedi weithiau profi sefyllfaoedd anodd ofnadwy. Ac does am un diwrnod rhy fath, wedyn yn aml iawn mae o'n jyst yn fraint i gael cefnogi pobl ac i gael cydweithio pobl a jyst i ddod i nabod pobl o well. Mae gweithio mewn maes iechyd meddwl yn gallu bod yn ddifyr iawn o ran dod ar draws bob math o sefyllfaoedd, ond mae o'n waith sy'n medru bod yn heriol ar adegau o ran bod rwy'n yn dod i gysylltiad efo pobl sy'n mynd drwy ddigwyddiadau anodd iawn yn eu bywydau neu maen nhw yn cael pôl o salwch reit difrifol lle. A mae hynny medru bod yn anodd. Mae o'n, dwi'n meddwl, yn testio rwy'n o ran i resilience, ond hefyd mae o'n rhywbeth sy'n gallu bod yn bryol iawn hefyd pan mae rwy'n yn dod allan o'r ochr arall i fi.